Motha rokni chairman tongo se. Hai borok tak lachijagwi chairman rok hinwi salaiya, borokni oro seal rok sa se tongo. Borokni bag khulok nai di seal sa se tongo. Kisa ya ko. Hai ADC bahai je certificate sa rwlai maya ba certificate sa no bo Jamatia hoda, omo Molsom hoda no sorkar khomota rw hai ba. Ai khe bo ba certificate, je certificate rok nile rok ma bo sa tak se je ya khe borokni seal mangna. Hingke ADC o ba mungsa se ko bolai maya hwnkhe, chwng aige ADC o tongphuru Rajyapal ni sason no nwng oro khi phaina oro khe tangwi kwlangkha. Iyo jaga Borobari school kwtal tangwi kwlangkha, ang tangwi kwlangkha to last o. Tabole mukhyamantri se bai ADC ni mungsa khai rw maya. Sengra o bazar kaisa sanction khai rw mano, makhugo tanglaio, Motha ni flag kwbangma khai tonglaio. Hwnkhe ba kila o kha rang tang rw mano ba tong BJP flag ba kha ma tong le. Na, tamo BJP o agriculture ni pasta block o prai 4.5 koti taka ni bazar tangjagwi tongo. Hwnkhe ba BJP sorkar tang rw ma ba se ba tong BJP flag khaisi ba tong le. Borok uansukmani se kha. Borokni bagwi samung tangni hwnkha khe ta salai khe, o BJP rang rwyo, Rampodo rang rwyo hinwi salai si borok. Rang rwya bwle holaio, borokni bagwi khe thik purno hwnkhe no. Ang 15 bosor ADC member wngmani, ADC ni rang bai khi thaisa tangra maya, omorok khe khi thaibo. Hakone mote mwnaya bwle ple thuklujak. Bo se bole bisa se kaya, waisa bai marble pathor ni tiles thepawi se thabo, tin tala sat dalai nok tangkhe bobo police tongjaknai si. Police tongjaknai se bo bono mwrwknai rok. Hwnkhe bono mwrwknai police ba sorkari guideline no parshoboti thana se ma tongo. Boni house guard tongkhe house guard se tongnai. Hwnkhe house guard bo manya. House guard bo manya. Hwnkhe uansukwi nai khe. Borokni bagwi khe rang tongo naidi. Khela khailai ma se baireni borok tongwi rwchap rw laio. Kok khnai koktma rok khe ang le je aphuru se khna-o bo rwchap rok bisano. Yang o Baichung Bhutia ai khe football thwngnai rok toi phai, lathi phwngnai akhor rok 50 lakh khoros khailai bo rang pai rw lai. Yang le rang kwrwi hinwi salai. Rang tongo, kintu o rang no borok implement khailiya. Tak officer rok malai khe no sao, "Sir, chwng ADC ni engineer rok, officer rok nokni rok toi phaini lada kwrwi khe." Tani borok bai tongkhe nwknaiya jail ma hanai hinwi sao. No ma hanai no, borok sio. Tabuk dara Tipra Motha. Borok se raja bongso bo, borok se thung baknai twi salaio. Aigele wai khemale Delhi o thanglaila ha, Greater Tipraland ma rwnai hinwi. Ke bai ma laijakya sal na orchestra sai pheligo. Tini hwnkha khe satung kwprama Udaipur SDM ni oro se thanglaio takle. SDM ni oro se tini teisa abo se tabuk khe Greater Tipraland salaio iko. Greater Tipraland buino khe bwla saka thung se chini he simana thema bwla o rayo sima logo. Hai bwla, bwkha ba Greater ba kotor no se hom bwla. Omo small Tripura se hom de. Hai bwla, chwng tamo Tripura rajyo, 10,177 borgo mailo tongo. Tabono borok 70% ADC elaka no nasinai hwnkha khe ba small Tripura sinai na bwla. Yang